Цхьа Ӏелам стаг волче вахана цхьа бусалба стаг. Шена доьзалхо винера, хӀинца ша и муха кхио веза дийцахьа шена, аьлла цо. Ша хӀун дан деза цунна, жима стаг хилла и. Дуьххьара шен доьзалхо вича, Ӏелам стагана тӀе, бусалба дин хууш волчу стагана тӀе вахана и. ТӀаккха оцу Ӏелам стага аьлла, Дала къинхетам бойла царах а, вайх а, массарах а: «Хьо ялх бутт тӀаьхьа висна», — аьлла цо. «Хьайн доьзалхо вича бен ца веана хьо суна тӀе, хьо ялх бутт тӀаьхьа висна. И доьзалхо йоӀ елахь, кӀант велахь, башхалла дац, ненан кийрахь долчу хенахь, и нана цунах йолчу хенахь бу оцу доьзална тӀехь бан безаш болх. Ахь цунна доӀа дан дезаш дара, и ненан кийрахь волуш». Закария-пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Дала кхаъ баьккхича маликашкахула, доьзалхо лур ву хьуна аьлла, и дуьнен тӀе валлалц доӀа дина, кест-кеста доӀа деш хилла: «Я АллахӀ, ахь суна луш волу доьзалхо дикачех лолахь, дика волуш лолахь суна», — олуш хилла цо. Дуьнен тӀе ваьлча къахьега волалуш ца хилла и, шена и лур ву ма-аьллина: «Сан Дела, дикачехниг лолахь суна, диканиг лолахь суна, хьайна, суна муьтӀахь волуш», боху маьӀна ду и диканиг. Кийрахь волуш дуьйна доӀа дан дезаш дара ахьа, ахь и дина дац, хьайна ца хаьа дела, ялх бутт тӀаьхьа висна хьо, аьлла цо. ТӀаккха дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа мел къахьега дезаш ду оцу доьзална тӀехь, мел болх бан безаш бу. И кийрахь волчу хенахь дас-нанас доӀа а дан деза цунна даима а. Нанас кест-кеста шен меттиг мос а бела, Къуръан деша деза шена хаахь, ца хаахь, Ӏамо деза, Ӏамо йиш яцахь, хууш а дацахь, кест-кеста ладогӀа деза Къуръан доьшуш. Тахана и цуьнга ладогӀа аьттонаш бу, кассети тӀехь бу, интернет тӀехь бу. Къуръан дӀа а делли, шена цуьнан маьӀна ца хаахь а, цуьнга ладогӀа 5 минотехь, 10 минотехь, Ӏамо гӀорта дагахь, ша Фатихьат нийса доьший хьажа. Оцо, иншааллахӀ, и доьзалхо дуьнен тӀе ваьлчи, оцу Къуръане цо ладегӀаро беркат цунах даьлла, цо пайда бина карор ду оцу дена а, нанна а. Цамгарш ца лехьо там бу цо, жин ца хьакхадала там бу цунах, аьлларг деш хила там бу и, хьекъална сема, цӀена хила там бу и, могушалла дика хила там бу цуьнан. Дала и нана ша цунах йолчу хенахь шен каламе ладугӀуш хилар бахьана долуш, дуккха а цунна дика болх бина хила тарло. Цундела вай наношка весет ду, шаьш доьзалхо вале, и кийрахь волчу хенахь, шайн ма-хуьллу ламаз жамаӀатехь дан гӀорта, ламаз даим карахь латто гӀорта, Къуръане кест-кеста ладогӀа, диканиг бен шайн матта тӀехула ма далийта, маьхьарий ма хьекха, дов деш, чохь гӀовгӀанаш ма е. Кийрахь дара и бер, цунна хӀумма а ца хаьара ала йиш яц вай, оцу чохь мел долуш долу хӀума оцу берана тӀедолуш ду шуна. Шайн лаахь лоьрашка а хатта, говзанчашка а хатта оцу гӀуллакхана. Дуьнен тӀе даллалц оцу берана хезаш долу, гонах хьийзаш долу, нанас юуш йолу хӀума, уьш ша дерриге а оцу берана асар деш, цунна цхьа хийцам беш, цунах кхеташ ду шуна. Цундела сардамаш а ма деха, маьхьарий а ма хьекха, и бер дуьнен тӀехь хилча кхералун долу хӀума ма ала и кийрахь а долуш. ИншааллахӀ, Дала иза цамгарех а лардийр ду, тахана дукха етталуш йолу жинийн хьунах а лардийр ду.